Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang Dêga ala dăp ngư drei dôk dih kơdăp tar ƀar lŏn ala. Snăn ênuk anei drei ƀuh leh đăk Dêga ala dăp ngư drei mâo klei êđăp ênang ôh. Ƀiădah hlăm knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu lĕ mâo klei êđăp ênang leh hlăm klei đăo. Ƀiădah kâo tui si kâo ƀuh ka mâo klei êđăp ênang ôh ayŏng amai adei. Yuăn pia tự do và nhân quyền. Tự do và tôn giáo và nhân quyền drei ka mâo êđăp ênang. Snăn anei hĭn drei ƀuh đăk Dêga ala dăp ngư drei ti Tây Nguyên dih đuĕ jư̆ đăp ti ala čar Siam mơ̆ng thŭn 2012 truh kơ thŭn 2025 ka mâo dưm dei ôh. Snăn drei ƀuh hlăm klei tŭ juă ngă sat knŭk kna Cộng sản Việt Nam ka mâo dưm dei ôh. Snăn drei ƀuh klei anei jing dôk ktang hĭn kơ klei tŭ juă Dêga ala dăp ngư drei. Snăn drei duah ñu pia Yuăn pia biện pháp čiăng brei ngăn chặn kơ klei knŭk kna tŭ juă ngă sat đăk Dêga drei si drei ngă. Drei čiăng anăn êmuh kơ ƀuôn sang drei. Yuăn pia anăn kâo čiăng mă ý kiến ƀuôn sang drei kơ klei hdră êlan kơ klei knŭk kna tŭ juă hdră ngă sat đăk Dêga drei. Mục đích ñu pia anăn tŏ, ñu čiăng bi mdjiê Dêga ala dăp ngư drei. Djŏ mrâo anei ôh ayŏng amai adei ah, mơ̆ng Y Bham Êñuôl leh ñu tiŏ mdjiê. Ñu mdjiê mĭt wa drei truh kơ drei anei. Snăn ngă drei anei hĭn Dêga ala dăp ngư drei anăn si ngă ti anăp drei, ti anăp anei drei čiăng ñu pia anăn ngăn chặn kơ klei tŭ juă ngă sat. Dleh snăk ayŏng amai adei ah. Mâo mnêč, mâo hdră, ƀiădah anak Dêga drei, Dêga ala dăp ngư drei amâo mâo dưi ngă mbĭt hŏng mbĭt ôh. Hlăm kâo ƀuh anăn hlăm Philip kdrêč 2 êlan 2. Thứ nhất, Yuăn lač đồng tình yêu thương. Thứ hai, đồng tâm. Thứ ba, đồng tư tưởng. Kâo nhắc lại nó. Thứ nhất, đồng tình yêu thương. Thứ hai, đồng tâm trí. Thứ ba, đồng tư tưởng. Sa klei mĭn. Snăn ƀuôn sang drei anăn amâo mâo ôh klei ñu pia, thứ nhất là đồng tình yêu thương, amâo mâo klei khăp ôh kơdăng drei ôh. Thậm chí, djiêu sang drei anăn, phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam tŭ juă ngă sat, mă pưk hma. Ƀiădah sang kơ djiêu anăn, ƀu mâo ñu pia anăn, klei Yuăn ñu pia anăn, amâo mâo klei ñu pia anăn si, ñu lač anăn, đe pia anăn si, amâo mâo klei si kdjăp kblah ôh. Hlăm Yuăn, klei Yuăn ñu lač anăn không có phản ứng gì hết. Như vậy thì chết rồi. Hlăm klei hdruôm hră Aê Diê ñu čih hlăm Rôm kdrêč 12 êlan 15, mơak bĭt mơak, hia bĭt hia. Ƀiădah hlăm Rôm hdruôm hră hlăm Kôrintô kdrêč 12. Ti lah. Êlan 20 truh êlan 21. Ñu lač sa asei mlei ƀiădah lu kơdriêk. Djŏ mơ̆ hĕ, kŏ amâo čiăng ôh kơ kngan. Kơ kngan. Djŏ hĕ mơ̆ hĕ, kngan amâo čiăng ôh kơ jơ̆ng. Amâo djŏ ôh. Sa asei mlei lu kơdriêk. Hlăm anăn Dêga ala dăp ngư drei mâo 30 dŭm djuê ana. Snăn Yuăn lač một con ngựa bị đau, Yuăn lač một đà cá, ñu pia đàn trâu không ăn cỏ. Snăn ñu tŭ juă ngă sat Dêga ala dăp ngư drei. Ti ƀuôn yŭ, ti ƀuôn ngŏ. Ƀiădah ti djiêu gah anăn, ih dlăng si ngă mơak mơ̆. Mông anei ih lač mơak, jăk siam. Tơ sa hruê adih ñu tŭ juă ngă sat ih pô, mông anăn ih ƀuh yơh. Ih kuh krao yơh, ur krao yơh, ih tui duah yơh. Brei arăng răm gang ih, brei arăng đru ih. Mông anăn amâo mâo lĕ ôh ayŏng amai adei. Snăn anei, mông anei, mông myun, mông anei, mông găl, mông anei jing msĕ si Yuăn ñu lač mâo cơ hội kơ drei. Tơdah ñu tŭ juă ngă sat Dêga ala dăp ngư drei. Ƀuôn anei tŭ, ƀuôn dih tŭ. Bi drei Dêga leh. Ti ala dăp ngư Tây Nguyên leh. Snăn drei có phản ứng Yuăn drei. Cách phản ứng như thế nào? Drei có quyền lên tiếng. Drei có quyền phản bác, drei có quyền phản ánh cái thái độ ñu pia chính quyền Cộng sản Việt Nam. Lợi dụng chức vụ quyền hạn, tham ô tham nhũng, ñu pia laih anŭn tịch thu đất đai, cưỡng chế đất đai. Tơ anŏ dân giàu nước mạnh xã hội công bằng, tơ anŏ ñu pia nhà nước của nhân dân, công an nhân dân, đáng lẽ ra bảo vệ dân. Riêng về cái chế độ Cộng sản Việt Nam á, kể cả bà Hằng á, giàu nhất, riêng cái ñu pia khu du lịch Đại Nam á, bằng tiền ngàn tỷ. Biết bao nhiêu ñu pia anŭn bà Phương Hằng rông ñu, vẫn ñu đă, đă đĭt. Ta ƀuh laih anŭn, ƀơi pơmdrông sah ñu dưi ngă mơ̆n. Hiư̆m jai drơi, ƀu hmâo thâo hră mơar, ƀu hmâo jơ̆ng kơ ngăn yŭ ngŏ. Laih anŭn Đêga ala dăp ngư drơi anŭn ñu pia phụ thuộc, ñu pia thŭn 1975, hrơi 30 mlan 4. Ñu dưi laih hăng drơi. Drơi jing hlŭn ñu. Ñu čăm djai, ưm djai, djai tlam djai, snăn anai ƀôn sang drơi. Drơi hmâo hơdră ih lăng, ƀiădah drơi mơ̆ dưi ngă kơ ñu ta, drơi kơƀah hlăm tơlơi khăp. Snăn hlăm hdruôm hră Kôrintô dêh sa, 1 Kôrintô dêh 13 lăm 13 ñu laĭ. Hmâo tlâo mta, dôk yua, dôk tồn tại jơ̆n pia. Dôk. Tal sa tơlơi đaŏ, tal dua tơlơi čang rơmang, tal tlâo tơlơi khăp. Snăn ih lăng ih pô tơlơi khăp. Hăng pô mkăn, hăng ayŏng adơi djru gah. Dŭm mơ̆. Snăn kâo ƀuh hlăm Mathiơ, čih kơdrêč 22 êlan 39. Ñu pia tơlơi phiăn tal dua, khăp kơ pô rơ̆ng gah ih pô, msĕ si khăp ih pô. Tui si ih ƀuh Khua Yang Yêsu. Tui si ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 3 êlan 16, lu êlan mkăn msĕ si Yôhan, 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8. Ñu khăp lŏn ala, khăp kơ ƀôn sang, khăp kơ ană Đêga ala dăp ngư drơi. Djŏ čăn Đêga drơi ôh. Djŏ čăn Đêga ala dăp ngư drơi ôh. Wơ̆t phung đaŏ, wơ̆t phung amâo đaŏ. Ñu khăp čih čang ai. Snăn ñu brơi tơlơi hlim hjan. Mơ̆ djŏ mơ̆ hă, kơnơ̆ng phung đaŏ, mơ̆ mơ̆ ôh wơ̆t kơ phung amâo đaŏ. Ƀiădah ñu brơi sa êlan kơ tơlơi ƀôn sang drơi brơi đaŏ kơ ană ñu. Čang hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Snăn kơ iâu anŭn, ñu mơ̆, ñu dưm laih kơ drơi. Ñu pia địa ngục. Yua mơ̆ lĕ ah. Snăn drơi pơblang drơi tơlơi địa ngục. Địa là đất, ngục là tù tội. Mơ̆ dah vào trong ngục. Arăng lĕ tù á, nhà tù arăng lĕ mơ̆, nhà ngục arăng lĕ mơ̆. Mơ̆ djŏ ôh. Ñu pia anŭn, địa ngục có nghĩa là drơi djai laih mơ̆ địa ngục djŏ ôh. Địa ngục có nghĩa là ih mŭt đơ phung nao đaŏ, phung, sorry. Ih nao mŭt đơ phung ñu pia tơm nao krư̆ laih. Krư̆ ƀăng lăn yơh tơ. Ih krư̆ ƀăng lăn. Yuan pia địa ngục mất tích tôi tăm yơh. Laih jơ̆ng khuă mơ̆. Eh tơ anŭn, iă tơ anŭn. Iă ih lĕ iăk, klĕ ƀlôñ lĕ iăk tơ anŭn, eh tơ anŭn, iăk tơ anŭn. Đa 8 mlan. Đa 9 mlan, đa 3 mlan. Tui si hình phạt. Khuă kŭm, kŭm jơ̆ng ñu. Anŭn ñu địa ngục ñu anŭn ñu pia anŭn. Địa ngục trần gian anŭn hŏ. Kâo laĭ đăm laĭ ôh dŏ địa ngục âm phủ dih anŭn, tơlơi djai đôč anŭn. Snăn ñu laĭ. Aê Diê jing tơlơi khăp, kơ iâu anŭn ñu brơi kơ drơi tơlơi kơhma̱l. Snăn mông anai čai Đêga ala dăp ngư drơi ka hmâo tơlơi dưi ôh. Hmâo laih ti ala čar Mi, ti Amêrik ti hmâo sa boh, sa boh mơ̆ dah sa kơpul. Ñu čang Đêga ala dăp ngư drơi hmâo tơlơi ngê khul hơjăn ñu čang, ƀiădah ñu ka dưi ƀuăn ôh, ka dưi rơ̆ng ôh. Anŭn Yuan pia 100 lần nghe không bằng lần thấy. 100 blư̆ ih hmư̆, mơ̆ ƀăng ôh blư̆ ih ƀuh. Snăn ti ƀuh Central Highland ñu ƀu mdơ̆ng laih. Sang Đêga ala dăp ngư drơi. Ñu čang, tơlơi ñu čang, kơt jing yơh ƀiădah. Lăm čih čang anŭn si drơi ngă lŏ, drơi čang rơmang. Ƀôn sang drơi lu tơlơi, phung ƀôn sang drơi tơlơi čang rơmang. Mơ̆ng luč nŭ da kơ, čang rơmang yơh phung ñu pia anŭn mă bruă kơnuă. Tui duah phung tlĕ dăp. Ih čai ñu mơ̆ng ka luč nŭ da anŭn ñu ka tui duah ôh, ñu ka tui khăp ôh phung ñu pia kĕ krê răng kang. Snăn ih čai anai Yuan pia. Tui si ñu čih lăm kâo ƀuh Êsai kơdrêč 55. Êlan 6 anai ñu. Hlăm Yuan ñu laĭ: Hãy kêu cầu Đức Giê-hô-va đang khi Ngài ở gần. Hãy cầu xin. Mơ̆ dah anai hãy dâng. Cầu xin đang khi Ngài còn gặp được, ñu laĭ. Snăn yơh ayŏng amai adơi. Ih jai mông găl anai. Brơi jih jang Đêga ala dăp ngư dih dŏ ti ala dăp Tây Nguyên dih. Mpŭ kơ Đêga drei. Laih luă gŭ kơdơ̆ng drei. Laih anŭn khăp kơdơ̆ng drei. Mông anai ih ƀu khăp ôh ayŏng anai adơi dih. Truh mông ih djru đăm dăm ruă, truh mông ih mâo tơlơi truh, mông anŭn ih tui duah ayŏng adơi, čang brơi ayŏng adơi ru ih, mông anŭn ih gao. Snăn yơh ayŏng amai adơi ah. Tơlơi anai kâo čang pơñă ayŏng adơi sa blư̆ lŏ. Đêga ala dăp ngư drei ƀu hmâo tơlơi đăp ênang ôh. Tơdah drei ƀu hmâo tơlơi khăp sa ai hrŏm hơbĭt ôh. Anăk Đêga ala dăp ngư drei ƀu hmâo đĭ kơjar ôh. Tơdah drei ƀu hmâo lŏn čar ôh. Đêga ala dăp ngư drei ƀu hmâo tơlơi trem đaŏ ôh. Tơl hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drei dim dơ̆ng ti Tây Nguyên. Mông anai tơlơi ư̆ êpa, tơlơi tap ñai, tơlơi ƀun rin, tơlơi tơjuă ngă sat srăng luč jih. Ih lăng mĕ tơnap anai. Samơ̆ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngăn chặn bằng mọi cách ñu pia. Thậm chí ñu laĭ tơ̆n ñu gai găm, ñu pia anŭn phung gián điệp. Čang brơi ngăn chặn. Ƀu brơi ôh hla kơ Đêga ala dăp ngư drei, hla kơ kŏ êman dơ̆ng ti anôk Tây Nguyên. Ƀiădah kâo čang laĭ tui ñu čang ngăn chặn. Brơi ala Đêga, hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drei brơi quốc tế công nhận ôh. Ƀiădah quốc tế công nhận laih ayŏng amai adơi. Mơ̆ng Prăng laih, mơ̆ng êlâo thŭn 1975 laih. Ƀiădah anai hĭn hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drei ñu pia phiơr laih ti Amêrik dih, ti anôk Greensboro dih, ti anôk phung sang ñu pia Đêga ala dăp ngư drei ti čar Mi dih. Snăn ayŏng amai adơi ah. Snăn anai mơ̆ drei čang hmang yơh, drei sa ai hrŏm hơbĭt yơh, ru anăk Đêga drei. Laih anŭn tơdah arăng tơjuă ngă sat anăk Đêga drei ti sang djeo gah, ti ƀuôn djeo gah drei ru dơ̆ng. Yuan pia một con ngựa bị đau mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Snăn ayŏng amai adơi, kâo bơni laĭ jăk lu. Ơi Adai dŏ hơbĭt lăm jih jang drei.